Ndeh, yo godang oleh. Cari, cari, cari. Eh, ko dak pajan tatangkok potang, eh? Kan dek itu, cek den ni, eh. Lamo dah tu potang, ah. Godang jo lek, ah. Itulah, dak. Dek urang lah biasa model apo kini lah, yo. Eh, kok tibo di awak mah. Jan kan bolek godang. Kalau umah dak tolok dek awak den. Tu bapo carito, eh, dah? Itu ah, pajan tatangkok di imbo sako potang. Yo tanyo dek urang, "Ngapo kalian siko?" Yo kecek ko jo olang-olang. Olang-olang nyo ko jo, tapi suruah tangga. Kok model tu yo gawat nah. Deh, yo nak manggunjang iduik nak urang tu nyo. Gawat yo gawat, tapi kan candu dek. Itu kojo ko ye. Idak gawat nyo. Yang siapo tu, Bik? Tu punyo kaba tang, eh. Woi, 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 woi. Aku situ kena dah. Cik tadi dah nongan je. Ujung rumah je kena tadi yang. Iko ah, nyobok eh, kami bagunjiang dek eh. Lah den lo ko ni dek kau. Tadi kau batanyo lah den ceriton. Tu den lo dek kau lai. Teh, bongkin lah kau jo manggunjiang dah. Lai lum tontu kena elok daripado nak kalian gunjiang ah, nah. Biaso tu neh, palamak-lamak cito. Eh, apo dah nak itu lah palamak cito, ndak ado yang sabanyak tu cito ah. Saharusnyo basyukur awak neh. Lai tutuik aib awak dek Tuhan ko. Kok nyo bukak lo aib awak dek Tuhan nah. Parah lo apo inyo kan. Iyo jo neh dak. Parah lah nocok mano tu nah. Bia dak tatangkok deh. Ha, tu ah, bagunjiang lah kojo. Lai bukak nah aib Tuhan kali tu ah. Eh, lai itu lo kojo. Tu nyo kojo doang dek lai dak dapek potang nyo. Eh, eh.